Christa thisan jal a ka sopi deitah te ho, Pathen in phatthei naboh cheh u hen. Tunia jong hiche ka YouTube channel a ka pa thusim hin sut thei dinga damna eipeh a Pathen ka thangvah in, hiche YouTube channel hi ken diary tabanga ka kisem ahi jeh in, tuni kho hin ka pa thusim ka hin sut nom in, ka pa thusim a kona ka kitilkhouna tamtah ho alhing kei in hin sei jou jai hih jongleng, halkhat ka phatchomna ho hin sei thei dinga ka um jeh a Pathen ka thangvah toh lhon in, amin hi Dothang ahi in, ka pa hi tuhin kum 63 ho vel ahitan, ka pa hin amin akilo in, ado ho hi kithangliu khat ahi in, ado ho hi mihem hina chu ka gel ji teng le ka lung ase jin, ka pa hi agenthei jeh in sopite hon jong sopi bol in jong abol pouvin, hitabang chun genthei tah hinkho ana hi in, ka pa hi mi lungkhoh jong ahi in, alungchang ana pha in, agolhen lai thusim ana he ho, anoi leng ho in asei nauva, venglai a napa o ka jah teng ule ka jam ji uve ati chu o. Ijeh inem itile gollhang chapang hon ana kicha uvin, hitabang khat a chu mi lungkhoh ahi in e. Hiche chu phat ahung che in, ka pa hin ka nu hi ahin kichenpi in, ka nu hi chaga ahi in, ka pa chu bong mi lungkhoh tah chun ka nu hung kichen chu mi jouse hi tija a kicheng lhum lhon ding hinam ti chu miho lungdonna khat ana hi ahin. Chaga khat penpi jong neilou, chaga khat chu ka pan ahin sin ding, mi lungkhoh khat in ahin sin ding chu mi tamtah chun ana lungdon a kicheng lhum lhon ponte ati lai in, ka pan athusim khat ka koma asei a chun, ka pa in khompi khat a ka gache in, aji vokha lou hel hon khotdom un ahin tina a chun, kei le mi khat leilei ka dingdoh lhon in, ji vokha lou a chun khot ka dom lhon e atin. Pathen ka thangvah in ahi, mi lungtong tah ahi vangin, ka pan ka nu hi tuni chan in ahin vokha nai pon. Hiche hi kitilkhouna thei tah a ka mu khat jong ahi in ahi. Hitabanga mi lungkhoh khat in genthei tah chaga khat ahin sin a, hitabang chan a hi hung um ahin. Chule ka sei be kit nom a, ka pa hi Pathen hougut mi ahi in, Pathen lama hougut mi ahi in, ka pi le ka pu hiche Mongkot ka chennau kho mun a hi ka pi le ka pu chu Pathen hou nukhah pen ti ding ahi in, amani jong chu Pathen hou dingin ana jol lha in, hiti chun anu le apa jong Pathen houvin ahin thisah jouvin, ka khohet hin ka pa hi GMS lamkai ahi in, chule hitabang chun Sunday School teacher hi ka neo lai, geijin jong kei ka pen jou kum ni kum thum ka hi chan in jong Sunday School teacher apang in, hitabang chun a Sunday School student ho chun marriage ho, gollhah ho abol peng ule ka pan geldoh jiuvin, ama jal hin khosunga mi aphachom khat le ni hon ka koma thu asei jin, na pa hitabang ahi ti ho jong in aseipeh jiuvin ahi. Hiti hin ka pa hi hougut mi ahi in, hiche ka seidoh nomna hougut ahina a, kei Pathen thu a ka hung lut jong hin ka pa in, lung na chim lou tah a hinkho na hin man ding ahi tin Pathen thun in atilkhouvin. 2 Timothy bung 3 chang 12. Chule koi koi hin Christa Jesu sunga hou ngaisah a hin nom jousen bolsetna athoh tei ding ahi ti khu ka pan in atilkhouna ahi nai. Hiti chun ka pa hi athusim ahung che, ahung che in, ka pa hi genthei tah a hi kan khohet hin thinglom apoh in keiho in avah un. Ka pa hin tutua ding kiti ana gel pon, khonunga ding ana mu in. Hijeh chun ka pa hin gentheina ho ana thoh jouvin ahi, kati nom in ahi. Ajeh chu ka pa hin gentheina ana thoh in thinglom ana pon, akhanga dinga chu, amaho khanga dinga chu matric ana peh hin a pass lou vanga. Hijeh chun ka pu hi keiho area sunga chu thihkhen them ahin. Amin Thangsu ahin, Tangkhul ho chenbompi hon ahetnau chu Thangsaba ahin. Achemkhen ho kithang ahin. Hitia chu lamkom cha chemkheng ahin, Mongkot chu khulen kahi jeh u chun election ding ding candidate ho chun nachate hin sol in ti chu asei jiu teng ule, ka pu hin ka pa chu achate lah a lekha simdom ana hi jeh a chu, na gache a phalou ham, tuchung candidate pa in hitin asei in ati jongle ka pan ana donbutna ho thusim asei in, kei hilai a chu ka gache a sum thenglou ho chu kachate, kaji kacha kanehsah lou ding ahi atin, ulsa long mong mong a kaji kacha kavah ding ahi, hichu chu Bible a kakisimdoh ahi tin, ka pa hin thinglom ana pon, ka khohet in jong ka pan thinglom ana poh chu ana genthei lheh jeng in, gam a hin thing hing chang ho kha alhut go jin, hiche alhut got chu eu chet chut chu nilhah lam teng hile ahin pu jin, hitia chu keiho hi in avah u ahin, genthei tah in, hiti chun ka pa in in avah uvin, Ahivangin kapa a kona kin kana mu, kakitilkhouna tah chu, kapa in lal tah a, hitabanga chu thinglom ahin poh a, ahung lhun teng chule, lupna a chun khoilu thaomei akidet jin, khoilu thaomei ti chu candle ho jong ana kicho jou pon, hiche lai chun kokta a kivut hom a, arosi kiti ding pon kisem a, kerosene kilhei a, hiche ho chu jalkhun a chun ana kidet jin, touin vang asim jou pon, kapa chun thinglom ana poh ji ahi jeh in, hitichun Bible ana sim jin ahi. Kapa a kona kin kana mu chu Bible asim in keiho dingin taona ana mang jingin ahi. Kapa agenthei pah vangin Pathen alhahso pon. Aloi apai ho a incheng jou tan, ama vang incheng louvin thinglom apo jing nalaiyin. Kaseidoh kit nom ahin khutot kitoh a Bible kasimdoh nom chu Psalm number 50, chang 15, nagenthei teng hung tauvin, nahuhhing ingting, neivahchoi ding ahi, loupina Pathen chang hen lang. Hiche Bible chang hi kapa koma khatvei kasimin, chule hepa genthei tah, hinkho nana man a genthei tah a, nana natoh ga chu tun, nachate keihon Pathen kavahchoi tan, chule insunga hin maicham isem tauvin, nilhah seh in Pathen ivahchoi tauvin, hiche Bible chang hi nachunga alhung e katin kapa koma khatvei kasimpeh in ahi. Kapan gentheina ana lhengin, neilou gou tamtah in akoipeh lou vangin, kei dingin kapan Bible ana sim a, taona ana man chu kei dingin ana lhingset in, kapa a kona kakitilkhouna chu kin jong, kachate hi neilou gou tamtah kholpeh jou pong kating, kholpeh inge ti jongleng hoiya kalah ding ham. Ahin kalung oimopi pon, hiche chu kapa bangin, ajeh chu Pathen thua kakimanna hi amaho dinga ahung lhingset ding ahi ti hi kapa a kona kajildoh ahi jeh in, kei jong hin tun kajo chan in Pathen thua kachate kalamkai in, hiche hi amaho dinga khonung chan geiya adamna diu le inchenna diu ahi ti hi kapa a kona kajildoh ahi jeh in kin jong katahsan in hiche hi kabol e. Hijeh chun kasopite ho, kapa in agenthei vangin, hitichun Pathen ana lhaso pon, genthei pumpuma ataona chu Pathen in hiche gentheina a kon chun ahuhdoh in, tuin kahou lou vangin, hiche kagenthei lai, kathinglom poh lai u chu tun jong thusim in kasei thei in, eiho jouse hi kapan agenthei laitah a ataona chu ana ngahatna tua kapa taona guilhunga kin Pathen kavahchoi a insung maicham kaphudoh u ahin. Kaseidoh nom chu sopite ho, Christian tamtah in ataona angah jou pon, genthei laitah a taona ho hi ngah jou louvin, Pathen thilbol ngah jou louvin, ei le ei ikipan jin. Hitichun inchenna in ei le ei kipat teng hile akilhasam jin. Inchendohna um ji pon, hiva kon chun Satan in agom kom alan, Satan in ikaimang ji tan ahi. Hijeh chun kasopite ho, Psalm sunga David in, Psalm number 44 chang 6, kihinsona din kathalpi jong kasong pon, kachemjam jong kasong poi, loupina Pathen chang hen. Hitabang chun sopite ho, ikihinsona diuvin ithao jong song pou hitin, isum u jong song pou hitin, inei inga jong song pou hitin, ikihinsona diuvin kapa in Pathen kihinsona dinga ahinsona, ama boltheina le lekha thepna ho atolkoi a, na ahin toh a, Pathen a ana lungmong a, tua Pathen jal a hiche ho thusima kasut thei bangin, Pathen hi tahsan u hitin, kihinsona dinga tahsan um tah ahin, nang le na insung mite Pathen in navahlel lou ding ahi. Ajeh chu Bible a Israel te chu kum 40 val sungin ana puiyin, hitabang chun Israel ten adu angaichan aneuvin, Pathen chu avat pon ahi. Hijeh chun kasopite ho, hiche thusim chu thusima seilouvin na insunga jong akilan ding nadei le, nangin Pathen hi natahsan hinam, ti hi tunia ikidoh nom nau ahi. Talhonin, kapa a kona kaphatchomna hi hitihin tamtah aumin, tunin seijou jai pong kating, hijongle chomcha chu kapa a kona kahung phatchomna kahin share ahin. Hitalhona kin jong kapa nung kajui a, hitabanga chu Pathen thua hi tahsanna a kaum a, phat khat teng hile kapa in keiho a dinga eina koipi, eina gonpi chu Bible ana sim a, taona ana man, eina musah u chu kapan keiho a dinga gou loupi tah a eina kholpi u ahi ti tununga kahin hetchet banga, kin jong kachate a dinga kakholpi nom hi, nei le gou, sana dangka, jip le kal ahipon, Pathen thua pao khat hina hinkho kamanpa hi kachate a dinga gou kakholpi thei sun ahi ti hi tahsanna le kinem tah a hitabanga chu hinkho mangpa kahi in ahi. Hichun tunia iseidoh nom u hi, kasopite ho, kapa a kona Bible chang kapansahna tunia main topic a, mi pakitah thil dih bol chu achate din hamphat aum lheh e, loupina Pathen chang hen. Hitabanga chu kapa jong kitah tah a hinkho ahin man a, hitia chu, Pathen thua gunchu tah a hinkho manna chu tunung in ven, achate keiho a dinga hamphatna ahi ahi. Hichun Proverb bung 20 chang 7, mi pakitah thil dih bol chu achate din hamphat aum lheh e ti hi tunia ithupi uva Bible changa ilhen u hihen lang. Sopite ho, Pathen in angai jouse a dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Chule hiche channel a hi iti dola kahung pengthah ham ti ho jong, ahilouleh kanu thusim hin, kapa thusim kasut tan, kanu thusim hin, kanao a hin, kaji a hin, hiti ho thusim kahin sutna dinga, Pathen jal a lolhing tah a kahin sut chai theina ahina dingin Pathen koma nei taopeh un lang. Tunia hiche YouTube channel ana ve ho jouse Pathen in nabonchauvin kapa kona kakitilkhouna hin ho a dinga jong phachom hi dingin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e.